Asal-usul makam Joko Tole berada di Desa Lanjut Manding, Sumenep. È zaman taon 1415 Joko Tole jârèya la polanga dâri Majapahit toron dâ' ka Madhurâ Songenep, arèya pas anu, molaè ngobâsanè Songenep. Dâri jârèya sampè' ngobâsanè Songenep jârèya 460, dhâddhi zamanna abiddhâ 45 taon ngobâsanè Songenep. Lepas dâri jârèya, sarrèna la azaman abiddhâ 45 taon ngobâsanè Songenep, Joko Tole, arèya aghâdhuwân pottra lalakè' èkèra bi' Joko Tole ngadili Songenep kowat otabâ mampo. Hah? Pottraèpon, Pottrana, yâ? Arèya Wigananda. Pottrana Joko Tole. Sè pas aghântè Songenep. Èpassra'aghi dâ' ka pottrana sè anyama Wigananda, arèya ètarèma bi' pas pottrana, Joko Tole pas mondur dâ' ka Dhisa Lapataman. Seddheng Dhisa Lapataman rèya tamaso' wilayah Kacamatan Dungkè', Pocat Tèmorra Madhurâ. Abâdhi kalongghuwân, polè abâdhi taman neng è dhisa. Tor jhughân saellana lastarè, kalongghuwân polè taman la padâ samporna sadhâjâ, arèya Joko Tole pas katèbânan panyongkan. Èngghâna Joko Tole rèya katèbânan panyongkan, pottrana sè bâdâ è Songenep arèya pas ghâncang èdhikanè. Seddheng pottrana narèma dhidhikan, ghâncang berangkat dâri Songenep, ta' èbicara è tengnga parjhâlânanna dâri Songenep sampè' tandhuk dâ' Dhisa Lapataman, jhughân apangghi bi' Joko Tole, lerres jârèya pas songkan ongghu. La pottrana pas ghâncang mator dâ' ka Joko Tole èbhâkta'a dâ' ka Songenep. Joko Tole ta' kasokan. Ananghèng Songenep rèya ta' èkennèng dhinggâllaghi bit-abit, kabâdâ'ân terpaksa mator dâ' Joko Tole malèn-malèn pottrana. Aherrèpon, è jâdiyâ pas Joko Tole laju kasokan sambi pas adhâbu, dhinèng dhâbuna, "Iyâ, engko' endâ' kaoca'na bâ'na, jhâ' la èghibâ ka Songenep, engko' satorot kaoca'na bâ'na. Sakèng sèngko' ta' kèra dâpa' enjâ'. È dimma tang osongan sèngko' sè potong, jhâ' sampè' ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', yâ, è jâdiyâ sangkennengngan." Ca'na dhâbuna Joko Tole dâ' ka pottrana. Ètarèma dhâbuna bi' pottrana. Pottrana pas makonan aghâbây osongan polè tandhu, tor jhughân saamponna lastarè, èpasemma' dâ' seddi'na Joko Tole sè lagghi' songkan, pas èpalèngghi neng-enneng è tandhu, arèya pas èosong dâ' bârâ' neng è Lapataman kilir-kilir. Arapa ma' èosong? Iyâ polana ghi' tadâ' lorong, tadâ' kendaraan akantha satèya. Satandhugghâ dâ' dhisa Tang-Bâtang Lao' arèya pas Joko Tole kadhikan ka ajunanna Allah è dhisa Tang-Bâtang Lao'. Bâdâ tandhâ, jârowa è lao'na kantor polisi Tang-Bâtang sè laju, bâdâ bâto sakalangkong rajâna, jârowa tempat pasèdhân Joko Tole è dhisa. È Tang-Bâtang Lao'. Iyâ jhughân sarrèna ghi' ta' napa' ka tojjhuwân, arèya terros saellana è jâdiyâ berangkat, mon katèbânan sèyang jârèya pas berangkat, nojjhunè dâ' ka Songenep, iyâ jhughân katèbânan malem istirahat. Iyâ aromasa pelka' bân lapar, arèya ambu ghâllu asa'-massa'. Marè sihat polè. Arèya pas ghâncang berangkat polè, nojjhunè dâ' ka Songenep. Ta' èbilang-bilang abiddhâ dâri Tang-Bâtang sampè' dâ' ka Tang-Bâtang Lao', iyâ jhughân dâri Tang-Bâtang Lao' sampè' dâ' enna', arèya ta' èbilang-bilang kèya. Abiddhâ jhâ' saapa arè otabâ sapa jhâm ta' èbilang, jhâ' neng-enneng è buku laju dâpa'na dâ' enna' sè èbilang. Saellana dâpa' dâ' enna' pas potong osonganna, arèya pas enga' pottrana ka dhâbuna sè ghi' songkan bâdâ è Lapataman. Ta' bângal jhâ' sè nerrossaghiyâ ka Songennep teptep èkandheggâghi neng-enneng è dinna', iyâ jhughân pas rèng Songennep rèya sadhâjâna seppo anom lakè' polè binè' èdhikanè bi' pottrana dâ' enna', ngormat janazat èpon Jâgâ Tolè, sampè' ngalastarèyaghi ngobhurraghi, saellana lastarè ngobhurraghi, padâ bhubhâr dâ' ka Songennep, apamèdhân dâ' rèng dinna', arèya pas makam rèya pas èpatoro' bi' pottrana dâ' Kèyaè Sa'asa, arèya notop la. Kalangkong informasina, Ji. Mator sakalangkong atas Iyâ, iyâ, iyâ. Sapanèka, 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 sapanèka. Dengan pamitan, ten kaulâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.